Añáttu ham táile yó ham nai fán, sok tákile yó sok nai fán. Endilla gorí maiyafuain hodinottún hámaka eddin, eddin, eddin maa bana foré. Toi fuaindóre zodi cóñço hálot lóti zodi cíkar de tákile, fuain ín dhoóñr ói baade bála bála ham ókkol goríbo de. Beci beci bála lager, kiyólla buli hoilé endilla tándon hoddé iín ekkán impossible ekkán jinis kemp, hás gorí kempor mazé. Ar añára age endilla intán no di, yala intán dir. Añárattún ki ókkol asé, cóñço boin ókkol asé, ziín niki fanná forer, íinoré añára beci hoi, añára endilla endilla intán dir. Añára zetté endilla hoi, ítara yó dilor mazé ekkán enjos bolo de, ítara yó 12 kelas óile endilla intán dibo de yián, yalóti ki ekkán kúci óiyore fanná aró kucíc goríbo, goríbolla. Yíanolla buli beci bála lager. Ar zedún niki eçé añára intán dibo cót fuain saito óiye. Añí báfi de ítara yó ar din iín saiyóre bála goríyore fanná uore kucíc goríyore ki goríbo? Fanná foribó de yíano ekkán lage. Cúdu añáttu buli no, hás gorí beggúnottú, fottí student ottu intán dibar age hámaka hoilé hámaka nervous lage. Kintu diye ói zailoi, zennó der, ze subject der, e subject zodi diye ói zailoi, kintu íba onoggane, íbar gún íba onoggane neeli zagói. Neelto hoó no fore dilottú, direct onoggane íba neeli zagói, ar oinno areggúa dibo, zennó dibo muntu, íballa ekka ekka giyé. Íba cúdu añí buli no, ar beggúnottú ói zagói, endilla yían ekkán dilor ekkán giyé, ekkán feeling, emotion yían ekkán. Te beggúnottú táke yían, añáttu buli no, beggúnottú táke. Añáttu no laiggé de, ekka ekka nervous mikká laiggé dibar age. Diye giyói, yían zagói de. Mathematics. Alhamdulillah, zeddúr faijjí eddúr, yían cúkuriya Allah. Añí challenges beci accíl yían óilde, añár górottún Burhágat di arekkán góror mazé zaiyóre fanná fora. Zagan, fanná foragan no, zagan. Fanná fora hoóde yían eddúr giyé no, kintu nizottú loriyóre ar zagat za. Yían zasé na, yían beci muckil ó. Añára Ruáingga ói baade yó añí fanná zaibar cómot añáttu beci muckil óito, duanor muúntu za foitto, maincór góror duarottú za foitto, zaga cóñço hísafe. Añáttun beca beci giya ókkol gorá foitto. Añí, añáttu ham táile yó ham nai fán, sok tákile yó sok nai fán, endilla gorí añí fanná zaitam, fanná faitam. Yían 100% dorhar, kiyólla buli hoilé, añárar uggúa maiyafuaindottú eçé beci cók gura fuain ziín asé, ítara ki nai, bála goríyore ar zonor loiyóre hotá hoi no zane aijjó. Kiyólla buli hoilé mar ki loiyóre. Uggúa fuaye bála gorí ki goríbo, gaa taa laribó, bála gorí hotá hoibó, gaa larar mazé niki táke maincóttu, uggúa boddó to giya táke. Toi añár community mazé ziín niki maiyafuain asé, ítara asólote elómdar noó, maa bafe fanná no fora, ar maa bafe hodúne fanná forai no fare, ar hodúne fanná no fora. Hodúne fanná no fora de maincé hoibó buli no fora, ar hodúne fanná no fora de age lóti fanná no fora, gunú óibo endilla hoiyóre fanná no fora. Toi yíanolla buli, ar fanná fora hoóde yían hóraf no, yían hámaka, yían bála. Te añára fanná foriyum bála óibo, añárar zindigi ókkol bála ói raibó. Ó maiyafuain hodinottún hámaka eddin, eddin, eddin maa bana foré. Toi fuaindóre zodi cóñço hálot lóti zodi cíkar de tákile, fuain ín dhoóñr ói baade bála bála ham ókkol goríbo, decólla ham gorí faribó. Ar añára ziyán niki ela ar zonor decót tákir, yíanottú zaibolla, ar nizor decór mazé zaibolla, e dec yíanottú nizor decót zaibolla, nizottú fanná fora foribó. Maiyafuain, morotfuain basi no faribó. Fanná fori baade, tarfor baade nizor decór nam dóri faribó de. Yían cúdu morotfuain de fare, kintu maiyafuaindottú no fanná lagibo. Kiyólla buli hoilé morotfuain beggún lare de, maiyafuain de ki goríbo? Maiyafuain de bára ainte no, cúdu dine din bór bára ain no faribó to. Maiyafuaindottú no lagibo, ziín niki maiyafuain de modot gorí fare morotfuaindóre dec loibar cómot.